Di pagi ini saya sempat menganyam beberapa kalimat untuk dijadikan puisi bagi menyertai malam yang bersejarah. Puisi saya ialah Rasuah Pemusnah Tanah Yang Indah. Rasuah Pemusnah Tanah Nan Indah. Wajah nan indah tanah bertuah, dimamah-mamah, dijarah parah. Kedaulatan hidup dipatah-patah. Ketinggian maruah dijamah-jamah. Sang penjenayah menjadi megah. Kejujuran penderian menjadi goyah. Peraturan luhur pula diubah-ubah. Yang senang menjadi payah. Yang salah menjadi mudah. Demikianlah berdebahnya rasuah. Orang-orang yang jujur menggigit jari tersungkur apabila engkau menggulur. Orang-orang yang ikhlas segala usaha ditumpas apabila umpanmu mengimpas. Orang-orang yang baik ditolak jatuh terbalik apabila tawaranmu membisik. Orang-orang yang berbohong terus berlagak bongkak sombong. Harta disonglap berbondong-bondong. Rahsianya karena engkau menyokong. Yang khianat pun diberikan pangkat. Harta keparat bertingkat-tingkat. Karena upahmu mengambil tempat. Maka para penjahat terus selamat. Penguasa pun tak tangkap. Pendakwa pun tak nekat. Hakim pun macam tak lihat. Bayaranmu lebih berkuterat. Negara nan kaya raya, rakyat hanya melihat saja. Kemakmuran tidak dirasa. Semuanya telah kau pusaka. Undang-undang kau yang punya. Orang biasa menjadi mangsa. Dosamu menjadi pahala. Salahmu jangan ditanya. Suapanmu lebih berkuasa. Wahai rasuah sang korupsi, engkau telah mengubah senyuman kami. Impian hari ini dan generasi menanti, kau robek keadilan negeri. Khazanah Pertiwi kau curi atas ketamakan. Tiada bertepi, hanya kau fikir diri sendiri, melupai jelata membanting diri. Wahai yang dilaknat oleh langit, pemelihara iblis, syaitan dan pelesit. Karenamu hidup kami dihimpit-himpit. Negara kami do
dosa dilumur di palit. Rasuah, korupsi tumbuk rusuk. Tanah air menjadi busuk dan buruk. Kejujuran dipukul remuk. Kecurangan memenuhi tembolong. Justru kami nekat dengan jiwa yang padat. Memerangimu adalah jihad. Bersahabat denganmu adalah jahat. Dosamu dibawa ke akhirat. Di dunia ini kau dilaknat. Sekian, terima kasih.